Dans une vallée reculée, à l'abri des regards du monde, un jeune homme prêchait avec une foi si pure qu'elle semblait défier l'enfer lui-même. On l'appelait Caleb, sans or, sans marbre, juste des bancs de bois, des chants d'espoir et l'écho de prières sincères. Là, Dieu guérissait, délivrait, restaurait. Le feu du ciel descendait, chaque nuit. Une nuit. Il monta sur la montagne, comme à son habitude. Mais ce soir-là, une voix étrangère le murmura. Une silhouette apparut dans la brume. Elle était belle, trop belle. Elle ne parlait pas. Elle attendait. Et sans un mot, Caleb dit « Je veux t'épouser ». On ne connaissait ni son père, ni sa mère, pas même son passé. Elle disait s'appeler Grâce. Et en elle, tout semblait trop parfait. Le jour du mariage, les chants résonnaient jusqu'aux collines. Mais pendant la louange, certains virent ses yeux briller, vert foncé. D'autres entendirent un rire, mais personne n'osa parler. Dès la nuit de noces, les prières cessèrent. Les fidèles tombaient malades. Les enfants ne rêvaient plus. Et le feu ne descendait plus. Un soir, Caleb ouvrit la porte. Grâce parlait à un miroir. Son reflet bougeait avant elle. Et son sourire ne venait plus de Dieu. Il rêva d'un lac rouge, d'une danse nue au son d'un rire sans fin, d'un croix renversé, et de femmes sans yeux. Il se réveilla en hurlant, seul. Caleb jeûna, il pria, mais la puissance était partie. Le pasteur était désormais prisonnier de sa propre maison. Et chaque nuit, elle devenait autre chose. Un jour, un vieil homme entra dans l'église. Un prophète oublié des hommes. Il la regarda et dit « Ah !» Ce n'est pas une femme. C'est un pacte. Alors Grâce hurla et son corps devint brume. L'église ne redevint plus jamais la même. Caleb dort désormais sur le sol, sans lit, sans femme. Il lit les psaumes et pleure chaque nuit. Mais dans ses larmes, la présence est revenue. Car parfois, le diable n'a pas de cornes. Il porte une robe blanche et dit oui devant Dieu.